Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вайга Москвара хаам бина, 32-гӀа заседание яра цхьа дуьненан юкъара дискуссионно-аналитический клуб олуш клуб ю, къаьмнийн, меттанийн политикин декъехь болх беш. Цигахь кхечу пачхьалкхашкара, вай пачхьалкхера специалисташ, говзанчаш хуьлуш бу. ТӀаккха цигахь дакъалацар Ӏаламат пайденна а ду, пайденна хӀунда ду аьлча, оха дуьненахь оцу меттанийн декъехь хуьлуш долу хьал, цигахь нехан, оьрсийн маттахь аьлча, опыт олу, нохчийн маттахь зеделларг эр ду цунах. И муха лаьтташ ду те, цара деш дерг, вай деш дерг хӀун ду те, цул сов вайн пачхьалкх Ӏаламат йоккха пачхьалкх ю, кхузахь дехаш Ӏаламат дукха къаьмнаш ду, оцу къаьмнийн дахаран хьелаш тайп-тайпана ду, хаза нехан санна шуьйра боккха мохк болуш, тӀехь цхьа жимма бен дехаш адам доцуш меттигаш ю, тӀаккха вайнаг санна цхьа жимма бен территори а йоцуш, латта а доцуш, цу тӀехь вуно дукха адам долуш, иштта регионаш ю, ткъа церан меттанийн дахаран хьелаш тайп-тайпана хуьлу, иштта чохь и меттанаш Ӏалашдар, цу тӀехь беш болу болх а, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, специфика эр ду вай, шен-шен нохчийн маттахь аьлча, хӀоранний шен-шен башхалла хуьлуш ю цуьнан. Цунна лерина яра и таханлера клуб заседание. Иза Ӏаламат пайдехь клуб ю, и дискуссионный клуб ю, иза Институт языкознания Российской академии наук директор коьртехь а волуш, иштта дӀахьош ю иза. Тахана цигахь доклад деш Российский ЮНЕСКО комитет председатель волу Бакейкин Сергей Дмитриевич вара, цуьнан заместитель Анастасия Валерьевна Паршакова ю, иза а яра. Цу шинний ши доклад яра тахана цара оцу ЮНЕСКО декъехь вайн пачхьалкхехь деш дерг а, дуьнен тӀехь хӀокху меттанийн 10 шо аьлла билгалдаьккхина долчу хӀокху дуьнен тӀехь хуьлуш долу хьал а, цунах лаьцна яра церан докладаш, дуккха хаамаш а би цара, вуно пайденна докладаш яра церан, уьш шайна хааре терра, дерг дуьнен тӀехь долу хьал толлуш шаьш хиларе терра, иштта элира. Вай а оцу декъехь цара бохуш дерг хӀун ду а, дуьнен тӀехь хуьлуш дӀахӀуттуш долу хьал муха ду а, тӀаккха цул сов хӀокху ши шо дӀадаьлла оцу меттанийн 10 шарах. Кхин дисина долчу оцу 8 шарахь хӀун дийр ду те, цу тӀехь дӀасацор ю те и политика, я кхин дӀаяха еза те бохуш долу и хьал а хьахош хуьлуш ду. Вайга хаьттича, цара бахарехь а, цу тӀехь меттанийн хьал сацо дезаш дац, политика, меттанийн декъехь дӀакхоьхьуш йолу политика лагӀъян езаш яц, и болх дӀа а хьош, ма-хуьллу Делан пурбанца и меттанаш лардо хьал дӀахӀоьттинчуьра и дӀадахьа дезаш ду. Вайн вешан республикехь долуш долу хьал хӀокху пачхьалкхехь а уггар дикачех ду ала аьлла хета вайна, хӀунда аьлча вайна республика Ӏедало, уггар хьалха мехкадас вайга бохуш дерг, хӀун оьшу, хӀун дан деза вай бохуш, де бохуш, иштта лаьтташ ду тӀаккха. И вай деш хилча, цунах пайда а оьцуш, вайна а, Дала мукъалахь, цунах пайда бер бу аьлла а хета вайна. ХӀинца тахана хилла долу къамел оцу чохь дуккха регионашкара наха шайна хетарг, шайн республикашкахь, регионашкахь долу хьал, шайн меттанашца доьзна дерг а, тӀаккха цхьа юкъара проблемаш олу царах, юкъара оьшуш долу, дан дезаш долу хӀуманаш, декхарш уьш а хьаха а деш, иштта оцу юкъахь вай а тахана дакъа а леца, цара и шайн заседание хиллачу хенахь вайга хаам бо, Дала мукъалахь, вайн республика церан ларам а болуш, вай хӀокху республикехь, вайн мехкадас а, дин, вайн республико а, оцу меттан декъехь болх беш йолчу массо а структураша а деш дерг Ӏаламат дукха хӀума дуй хууш, вай церан вайца ларам бу, Дала мукъалахь, цара массо а меттехь вай дӀакхойкхуш а, дечу хенахь цӀе йоккхуш а, иштта билгалдохуш ду, и вайна товш ду, амма и аьлла ца Ӏаш вай, вешан ницкъ лах ца беш, ваьш деш дерг а хаза нехан санна кхидӀа а дахьа дезаш ду аьлла хета вайна, Дала мукъалахь, хӀокху хӀара нохчийн меттан институт ю аьлла, хӀокхунна иштта цӀе а ю. ТӀаккха и цӀе вай бакъъян езаш, дукха бакъъян езар хӀун ду оцу нохчийн меттан декъехь, вешан ницкъ кхочуш дерг, ваьш дан дезаш дерг, шадерг вай ваьшна тӀедиллина декхар кхочушдан а деза, Дала мукъалахь, и вай дийр ду. Оцу меттанийн декъехь дӀахьош йолчу политикех лаьцна олуш хилча, хӀинца хӀокху деношкахь а вай оцу Москва дӀакхайкхам дара, цигахь а йоккха дуьненан юкъара конгресс яра, меттанийн Ӏилманчаш гулбина, 46 пачхьалкхера яккхий делегацеш яра цигахь, уггар йоккханиг Китайра, цул тӀаьхьа Индира, США-ра, кхидӀа йолу ерриге Итали, Испани, Финлянди, европейский, азиатский пачхьалкх, 46 пачхьалкх яра цигахь, Ӏаламат пайдехь къамел хилар. Цигахь ладегӀначунна, цигахь дуьйцург цунах кхеташ волчунна вуно пайдехь къамел дара цигахь хилларг. 600 сов декъашхо вара оцу конгрессехь. Дийнна Москвахь а лаьцна, масийтта университетехь, библиотекашкахь дӀаяьхьира и конгресс, тайп-тайпана горга стол ерг, секци ерг, екъа а екъна, декъашхой дукха болу дела. ТӀаккха цуьнга терра и меттанийн политика, языковая политика аьлла форум яра, и къаьмнийн гӀуллакхашкахула йолу федеральное агентство, Федеральное агентство по делам национальностей, цара йина яра иза. Вот оцу форумехь къаьмнийн меттанийн политика, языковая политика аьлла, хьалха цкъа а цкъа хуьлуш дацара и цигахь, масала, нохчийн мотт теллина аьлла, хьалха заман чохь дӀа а вигна стагана, гӀоттар аша дика болх бина, хӀара шуна совгӀат ду, шуна Дала аьтту бойла, кхидӀа а и болх лах ца беш, дӀабийлаш олуш меттиг хӀинццалц хилла яц цкъа а цкъа. ХӀинца вайга, вайн пачхьалкхан коьртехь долчу Ӏедало боху шайн мотт талла. Вайн мехкадас, вайн республикан Ӏедало боху вай шайн, вайн мотт талла беза, хӀун дан деза вай, дан дезарг ша дерг де боху. Оцу декъехь Ӏаламат аьтто болуш нисъелла зама ю хӀара, и мотт нагахь санна дӀаболу бохуш, вай дукха дийца-м дуьйцу, и мотт дӀа ца балам, и бийцчахьана дӀадолу, и кхин хӀумма а дацара цигахь, и мотт бийцар бен дӀа ца балийта. И дӀа ца балийта, Дала мукъалахь, уггар хьалха Делан карахь ду, вайн дешарехь нохчийн мотт болуш бу, царна оьшуш йолу учебникаш вайга е бохуш, керла-керла, кест-кеста юкъа а йогӀуш, и учебникаш вай еш ю, кхидолу хӀума вай оцу дешарна леррина кечдеш ду. Цул совнаха, цхьа эзар а эзар герга, Ӏеламнаха ма-баххара, маьждиг ду вайн республикехь. Цигахь буьйцуш берг, наха вовшахкхетча, оцу маьждиг чохь хьехамаш бечу хенахь буьйцуш берг нохчийн мотт бу. Дала мукъалахь, иштта оцу Дала и вайн нохчийн мотт ларбайта а, ларбан вайн аьтто хилийта а, Ӏедалехула а, адамашкахула а, вайна юкъахь лаьтташ долчу хьелашкахула а вайн беш аьтто бу аьлла хета-кх вайна. Оцу тӀехь вай лах ца луш, лах ца луш, и вешан мотт, вешан, вайн къам меттахь латтош берг и мотт буй хууш а уггар хьалха. И болх дӀабахьа беза массара а, ну, хӀун дан деза? Цигахь цхьаммо вайга бух ботта а ца боху, кибарчигаш йотта а ца боху, хьун хьакха а ца боху. Бийцахьа и нохчийн мотт, нохчийн мотт дӀабер бац, Дала мукъалахь, иштта ларбан беза-кх вай. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна.